Hanya karena salah pakai kacamata, pria ini pacaran sama anjing cantik, guys. Hal ini berawal ketika ada pria India menggandeng bule cantik dan mengajak dia keliling kota. Pria ini mengajak pacarnya untuk makan bersama, nongkrong bersama, bahkan mengenalkan dengan teman-temannya. Tapi saat di rumah dia malah bingung, kenapa ya tadi kok teman-temannya malah ngetawain dia sama pacarnya. Malah teman-temannya dia menyuruh untuk dia mengganti kacamatanya yang udah buluk banget. Nah, dia pun membeli kacamata baru dan ketika kacamatanya sudah sampai, dia pun kaget banget, guys, saat melihat pacar bulenya tadi adalah seekor anjing yang cantik. Wah, gara-gara kacamata bisa kelihatan beda ya.